Buenos días, ¿tiene un producto natural para la tos? Naturalmente, digan no a la tos con miel de tos, con tutumo, sauco, eucalipto, miel y propóleo. De 5 noches con tu yo Alfredo, y te vengo a presentar 5 noches con Granny. Le digo hola y ella me dice goodbye. Ya no sé por qué espero que llegue rápido si es una vieja, obviamente camina lento. Allá no le sirven esas patas.